Абон алӕвӕрды уазӕг у Хуссар Ирыстоны паддзахадон театры артист Къозонты Давид. Уый фембӕлд ӕртыккӕгӕм скъолайы хистӕркъласонтимӕ. Ӕвзонг артист ӕххӕст кӕны куыд трагикон, афтӕ комедион рольтӕ дӕр. Фембӕлд рауад цымыдисон. Дыууӕ фарсы дӕр кӕрӕдзийӕ баззадысты райгондӕй. Ӕгас нӕм цу, Давид. Дӕ бон хорз. Тынг ӕхсызгон нын у рӕстӕг кӕй ссардтай мӕн ӕм кӕй фӕуазӕг дӕ. Фембӕлдзӕн ӕртыккӕгӕм скъолайы хистӕркъласонтимӕ. Цӕттӕ дӕ семӕ ӕргомӕй дзурынмӕ? Цӕттӕ дӕн. Уӕдӕ кӕд цӕттӕ дӕ, уӕд нӕм табуафси мидӕмӕ рахиз. Дӕ бон хорз, Давид. Радзур ма нын цыбыртӕй дӕхи тыххӕй. Райгуырдтӕн горӕт Цхинвалы. Скъоламӕ бацыдтӕн 2009 азы, фӕдӕнӕй 2020 азы. Мӕ ус аз ноджы ма сыппар аз фӕхуыр кодтон актерон дӕсныйадыл. Мӕ ныридӕгӕн та дӕн театрты театры действующий актер. Давид, зӕгъ ма нын, дӕ бон цӕмӕй райдайыс? Райсомӕй сыстын, иуӕндӕсыл мын кӕд репетици вӕййы, уӕд репетицимӕ ссӕуын. Нӕхъӕн бон арвитын театры. Изӕры дӕр ма нын вӕййы репетици. Мӕ стихӕ зӕрмосӕн. Зӕгъ ма нын ноджыдӕр, кӕдӕй бамбӕрстай мӕ артист кӕй суыдзынӕ? Дыууӕ 2010 аз уыдис. Ма мӕ фарстой хӕдзары, кӕдӕм дӕм дӕ фӕнды, ӕхсӕвӕн дарддӕр. Фыццаг мӕ хахсыдис медицинӕл, фӕлӕ мӕ хъуыдытӕ ӕндӕрырдӕм фӕзылдысты, мӕ равзӕрстон актерон дӕсныйад. Уымӕн ӕмӕ 2020 азы Дзуццаты Тамерлан мӕ Бибылты Сослан махуыргӕнджытӕ уыдысты. Зылдысты скъолатыл, хъӕутыл, мӕ зыдтой, актерон дӕсныйад нӕм гом кӕны. Мӕ табуафси хонӕм уӕ сценӕйыл хъазджыстут, гастрольты сӕвджыстут, нӕ фӕфӕсмон кӕнджыстут. Мӕ мӕ фӕндаг равзӕрстон актерский дӕсныйадыл. Артисты куысты дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цы цӕуы ӕмӕ цы нӕ цӕуы? Цыдӕриддӕр миниуджытӕ хауынц актеры куыстмӕ, уыдон иуылдӕр сӕнч мӕ зӕрдӕмӕ. Иуылдӕр. Цӕрул тохаст кӕнӕн дӕн у цымыдисондӕр. Мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы трагеди дӕр, комеди дӕр, абсурд дӕр. Мӕхи сӕ иуылдӕр уынын. Фӕлӕ ӕппӕты тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ сӕмбӕлд сценӕйыл актерӕн змӕлд куы вӕййы, зӕгъӕм, хъамайы рахӕссын мӕ текст журын. Афтӕ хуымӕтӕгӕй нӕ мӕнӕ слӕудтӕн ме журын зрителӕн, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ сӕмбӕлд архайын азмӕлын, зӕгъӕм, мӕ буары змӕлд куыд вӕййы ӕмбӕлд. Мӕ къухӕй стум мӕ текст цӕгъдын уымӕ гӕсгӕ. Вӕййы мын байдоховтӕ. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссӕуы. Фӕлӕ мӕхи алырон дӕр уынын. Дӕ рольтӕй дӕ иуыл вохста кӕцы у? Саунымӕт Халуныджы хъазын. Мӕ Борис Годунов Юродивичы хъазын. Кӕмӕй рахастай дӕ курдиат? Мӕ мадӕн йӕ фыд зарыдис, заргӕ кодта. Мӕ мын-иу мӕ мад дзырдта, исты дам-иу куы арызта, куы дам-иу куыста, уӕд дам-иу зарыдис йӕхинымӕр. Мӕ дам-иу йӕ куыст куыд хуыздӕрӕй-хуыздӕр кодта, афтӕ дам-иу йӕ хъӕлӕс уӕлдӕр дӕр кодта, мӕ дам-иу бындӕр дӕр кодта. Мӕнӕн нотатӕ куыд вӕййынц, афтӕ уӕлдӕр, мӕ та бындӕр. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ мады фыдӕй. Студентон бонтӕ ма нын исты цау радзур. Мӕ бон у зӕгъын, иу хатт вӕрдтон дипломон спектакль «Билокси блюз. Армейская история в двух частях». Вӕрдтам ӕй мӕ двухъярусный сынтӕджытыл хуыссыдыстӕм. Ӕз мӕ ма мӕ курсӕгтӕ дӕр. Мӕ Пӕрӕстаты Дима, кӕд ӕй зонут, уӕд мӕ народный артист, ӕрбахызтис, мӕ нын амыдта. Амыдта нын мӕ Башыдис, башыдис тынг тӕлфагӕй. Рвогӕп кодта мадамӕй, раст дам ӕй сӕмӕн нӕ разут. Раст дам ӕй сӕмӕн нӕ разут, зӕгъут мадам мын ӕй. Мӕ зӕгъын, куыд саразӕм, Дмитрий Зелимханович, уӕдӕ куыд? Мӕ схызтӕн ӕз, уӕлӕ мӕ сынтӕгмӕ мӕ хӕссын. Мӕ хотын тӕккӕ сыдӕр уыдженис. Мӕ бынмӕ та хӕссыди Бекъойты Филипп, мӕ курсаг. Кӕсын, кӕсын мӕ ралыгъдис мӕ нын нӕ сынтӕг атӕпп кодта. Мӕ звӕллийӕн ахуыссыдтӕн, мӕ рахаудтӕн уӕллийӕ мӕ ма ӕз кувирог сарӕзтон. Атылдтӕн мӕ слӕууыдтӕн. Фӕлӕ Филипп уый нӕ федта, йӕ фӕстӕ уыдис. Мӕ кроват ӕрхаудис, йӕ сӕрыл ӕрхаудис, мӕ афтӕ баззадис, алли ӕркалдысты хуыссӕнтӕ нӕхъӕнӕй. Мӕ афтӕ, афтӕ фӕтарстыстӕм, мӕ лӕууӕм, зӕгъын, саразӕм дарддӕр. Мӕн лой хъӕр кӕнын райдыдта. Мӕ хъазыди та сержанты фсады, мадам мӕм, сӕ мадам аразут афтӕ лӕмӕгъ. Лӕмӕгъ дам хъуамӕ ма, хъӕр дам хъуамӕ кӕна, хъӕр. Хъӕр цъӕгъӕст дам хъуамӕ кӕна. Барбогӕ путтам ӕмӕ хофтӕдыстӕм. Уи-иу. Изӕгъуымаджы ноджы. Уый та нӕм уыдис иу хатт сцендвижение паронӕн шедис. Мӕ мӕ курсагимӕ баныхас кодтам, шпагаттам ӕз ӕзбадджынӕн смертельный шпагат. Мадам фӕсӕй сӕ фуратӕ, дыууӕ фурайы. Мӕ нызӕфтӕ зӕгъын, ӕри баныхас кӕнӕм, афтӕ базмӕлын сӕ кӕнджынӕн, этюды рӕстӕджы. Мӕ зӕгъын ӕй бахъуыды кӕ, бамбӕрстон дам дӕ. Этюд сӕуы стъолы бындӕн, змӕлын ӕй кӕнын мӕ афтӕ фӕзылдис мӕ, ӕрхаудис, смертельный шпагат ӕрхаудис бын мӕ сӕрӕй. Ӕрхаудис стъол, фӕзындис иуылдӕр худӕн, ныггуыпп кодта. Йӕ сӕр та истӕккӕ дӕр мӕ сӕры бынмӕ афтӕ скастӕн ӕм зӕгъын, сыдӕр кодта, сыдӕр кодта. Нахуыргӕнӕг бады Мӕ фӕгӕпп кодта мӕ зӕхх сӕвнӕфтӕ райдыдта. Нӕ дам ын ӕй загътон, нӕ дам ын ӕй загътон, нӕ дам кӕуӕфтӕ разынд, бахатыр мын зӕгъын кӕнут, афтӕ уыдис, фӕрсыди, фӕлӕ худӕг яскъуыдыстӕм. Мӕнӕ иннӕ ахуыргӕнӕг та афтӕ сабыргай бамбӕрстон мӕ, фӕлӕ дӕу ма кӕд фӕнды, Къаскадзюрский хаххыл ассӕм, дам мын зӕгъут, мадам Москва ма журджынӕн, мадам Джабах уыджыни солшидӕр. Ахӕм худӕг тадам вӕййын байдӕ. Актеры дӕсныйадӕй дарддӕр ма дӕ аивадимӕ цы бӕтты? Аивад рӕсугъд кӕй у, хӕймаджы бӕтты. Ӕндӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ницы. Аивад ӕнӕхъӕнӕй исдӕриддӕр кафт дӕр ӕм хауы, зард дӕр ӕм хауы, сценӕйыл хъазт. Мӕ уыдон ӕмткӕй куы баиу кӕнын байдайынц, уӕд мӕм тынг рӕсугъд кӕсынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕй дарддӕр ницы бӕтты аивадимӕ. Заргӕ кодтон, музыкалон училище ахуыр кодтон, фӕлӕ хъыгагӕн ӕртыккӕгӕм курсы куы уыдтӕн, уӕд мӕн ӕмхуызон сыдысты мӕ актерон дӕсныйадмӕ музыкалон училище ахуыр тыххӕй. Мӕ мӕ сӕвӕрдтой мӕ ахӕм фарстыл кӕсыджы равзарджынӕ мӕ равзӕрстон актерон дӕсныйад мӕ ӕртыккӕгӕм курсӕй та рашыдтӕн. Уый фӕстӕ хоры дӕр зарыдтӕн, симды хоры, фӕлӕ уырдӕм дӕр мын нӕ бантыстис бахауын, мӕ уырдыги дӕр рашыдтӕн. Афтӕ. Ныртӕккӕ искӕцы спектаклы хайад исыс? Ныртӕккӕ вӕрӕм наг спектакль, йӕ ном хуыйны Иванов. Хъазӕмджы мӕ курсагимӕ Зассеты Вадимимӕ уыгты Совы. Мӕ Джелиты Хъазбегӕн йӕ хъуыды у афтӕ, цӕмӕй спектаклы Шалдӕр архайд уа махӕн. Зӕгъӕм, кӕмдӕрты стӕм ӕххуырстытӕ, кӕмдӕр та стӕм уыгтӕ. Хъӕлӕсӕй йӕ хъазӕм, мӕ йӕ пластикӕй хъазӕм. Мӕнӕрдӕбон куыд загътон, мӕ зӕрдӕмӕ сӕмбойдо, зӕгъӕм, мын халон ис ахӕм архайд, ин та мын уыг фӕзындис. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕнчы ахӕм архайдтытӕ. Абоны спектаклы тыххӕй дӕр ма истытӕ радзур. Хӕстоннӕр спектакль нын уыдженис. Хъазӕнджы сӕйраг архайджытӕй сӕ иуы, Марк хуыйны. Хӕст цӕуы 1945 азы. Хаусы азты сӕуынч архайд ма бинонтыл сӕуы нӕхъӕн бинонтыл хӕсты куыд фыдӕбон кодтой уыцы рӕстӕджыты, куыд куыстой, нӕхъӕнӕй архайд сӕуы хӕстыл. Стӕй мӕнӕн мӕ мӕ ныййарджытӕ гыццыл мӕ фӕрсырдӕм кӕнын байдайынц, кӕмдӕрты мӕныл фӕстӕмӕ-фӕстӕмӕ хӕссын байдайынц, мӕ стадӕн музыкант, мӕ хӕстмӕ нӕ сӕуы лӕппу, дезертир. Чидӕртӕ йын журынч, афтӕ нӕй гӕнӕн, фӕлӕ уымӕн та йӕхи хъуыдытӕ ис, йӕхи миддунейы ис. Уый хӕсты нӕ хӕст кӕны, фӕлӕ пианиноимӕ хӕст кӕны. Афтӕ йын йӕ миддуне афтӕ куы райхалӕм лӕппуйӕн, чидӕриддӕр хъуыдытӕ йын вӕййын байдайы, уыдон ын сты музыкӕимӕ баст. Бах, Бетховен, Чайковский мӕ йархайд ӕврдег ӕвдисы. Йӕ смысл ын дӕтты уый, мӕ алчи хӕстӕн нӕу, бирӕтӕ хӕстӕн не сты, фӕлӕ сты сӕхи профессийы, мӕ уым хӕст кӕнынц. Ахӕм архайд мын ис. Уӕдӕ афтӕ, ӕрмӕстдӕр уымӕн, цӕмӕй дзы ма мӕнӕ уыцы хъӕрхъӕлӕба. Ой, афтӕ хорз нӕу, нӕу хорз! Марис, Ӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах дӕумӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Цы кодтай? Ницы. Вероникӕимӕ фӕхыл дӕ? Марг дӕ хъуыддаг нӕу. Ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ дӕ махсылын кӕнӕм. Ӕз дӕм тӕхуды кӕнын. Куыннӕ стӕй? Ӕдылы, уӕлдӕр музыкалон ахуырадимӕ. Ирина карз! Коми, дӕ фыдӕн уӕддӕр загътаис, Боря, дӕ фыд. Варвара Капитоновна, ой, ӕппӕт цы сты? Ӕрмӕст ын ӕнӕмӕнгхъӕугӕ дзаумӕттӕ хъуыдис нывӕрын. Иуылдӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты. Сӕйраджы рӕуӕг. Рӕуӕг сты, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты. Нӕ хъӕуы, нӕ хъӕуы. Баба мӕ нӕ дзырдтат. Дзырдтам. Ӕмӕ? Ӕлхӕны. Сӕн. Сӕн балхӕнын хъӕуы, сӕн. Марк, Марк, нӕ хъӕуы, ӕнӕмӕнг хъуыддаг нӕу. Борис, ахӕм цау! Марк. Бӕргӕ дӕм мӕ цӕсгом нӕ кӕсы, Марк Александрович, фӕлӕ мӕм хъуамӕ фӕкӕсай. Мӕ ус мӕм ныффыста Ташкентӕй. Ӕхсай къапекк дам мӕм нал ис. Цас, Николай Николаевич? Дӕ бон цас суыдзӕн? 500 сомы уӕд та. Тыхсгӕ дӕр ма кӕныс, сӕ мӕхӕдӕг банымайдзынӕн. Табуафси, табуафси. Ӕмӕ ма ноджы иу гыццыл куырдиат. Хъусын дӕм. Дӕ хорзӕхӕй Федор Ивановичӕй ма-иу зӕгъ, цӕмӕй мын иу цалдӕр медикаменты самал кӕна. Уый цытӕ? Хорз уыдаид сульфидин, опи кӕнӕ камфора. Мӕнмӕ гӕсгӕ мын тыххӕй дзурын дӕр нӕ хъӕуы. Цӕй нӕ хъӕуы, нӕ хъӕуы, нӕ хъӕуы. Ӕниу, ӕниу Николай Нӕ, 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 мӕ фӕнды ӕнӕмбӕлгӕ уавӕры дӕ сӕвӕрон, Марк Александрович. Николай Николаевич, йӕ чысыл афтекы мӕнмӕ гӕсгӕ цыдӕртӕ ис. Кӕд дӕхи афтӕ фӕнды, уӕд хорз. Николай Николаевич, мӕнӕ дзы адоны ссардтой. О, бӕргӕ фаг, фаг не сты. Дӕ хорзӕхӕй, кӕдӕм дӕ хъӕуы уыйбӕрц? Федор Ивановичӕн-иу зӕгъ, мӕнӕн сӕ кӕй радтай. Ныфс мӕ ис, кӕй нӕ фӕхъыг уыдзӕни. Ӕниу ницы сты. Театрӕн цы бынат ис дӕ царды? Стыр бынат мын театры. Театр мын стыр бынат ис мӕ сӕрды. Мӕнмӕ гӕсгӕ театрмӕ куыннӕ бащыдаин, уӕд ӕй мӕхицӕнӕй нӕдӕр мӕ цӕстытыл, нӕдӕр мӕ хъуыдыйы мӕ бон нӕу фенын куыд уыдаин, театрмӕ куыннӕ бацыдаин, уӕд уымӕ гӕсгӕ театры дӕн, театр мын стыр бынат лӕмӕ сырды, стыр бынат. Дӕ куыстӕй дарддӕр ма дын цы хобби ис? Куыддӕр мын сӕрибар рӕстӕг фӕзыны, афтӕ ленк кӕнын ма сӕмбойдӕн, ленк кӕнын уарзын. Уымӕй дарддӕр ницы. Куыд ӕрвитыс дӕ сӕрибар рӕстӕг? Мӕн ӕрӕджы куыд загътон, афтӕ куыддӕр мын сӕрибар рӕстӕг фӕзынын байдайы, афтӕ сӕм байдауын ленк кӕнынмӕ, кӕнут фӕрсын байдон чиныг. Дӕ уарзон уацмыс? Нӕ ирон фысджытӕн иуылдӕр кад кӕнын, Къостайы райдаугӕ, фӕлӕ афтӕ зӕгъунмӕ мӕн тынг уарзон уацмыс ивӕд мӕ бон нӕу зӕгъын афтӕ, раст зӕгъгӕ, ӕргомӕй йӕ журын. Фӕлӕ сын тынг кад кӕнын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Цы дӕ амондджын кӕны иуыл фылдӕр? Мӕнмӕ гӕсгӕ ма иуыл фылдӕр амондджын кӕны сценӕйыл куы вӕййын байдонмӕ иуырдыгӕй адӕмы худын дӕр кӕнын, мӕ иннӕрдыгӕй та кӕуын дӕр кӕнын. Адӕм куы сыстынч спектаклы кӕрон мӕ мын куы загъд кӕнынч, уый мын тынг амонд хӕссы, тынг. Дӕ куысты дын мотиваци цы дӕтты? Нӕ хистӕр фӕлтӕр актертӕм куы кӕсын байдон, уӕд мын тынг мотиваци дӕттынч. Мӕ бон у рахизӕнджы кӕнун нӕлгоймӕгтӕй дӕр мӕ сылгоймӕгтӕй дӕр. Харебаты Жан-Жак, Бибылты Сослан, Тъехты Васил, Куымӕридтаты Батрадз, мӕ Пӕрӕстаты Дима. Сылгоймӕгтӕ Чухели Натия, Хуыгаты Альбина мӕ Тогозты Дзерасса. Уыдонмӕ куы кӕсын байдо адӕймаг сценӕйыл куыд хъазын байдайынч, уӕд дӕ тынгдӕр ӕрфӕндын байдо, цӕмӕй ды дӕр куыд хуыздӕр афтӕ саразай. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куы дын баххуыс кӕной спектаклы рӕстӕджы, уый дын ноджы тынгдӕр вӕййын байдо ӕххуыс, ӕхсызгон дын вӕййын байдо мидӕгӕй ӕмӕ мӕ хӕуи тынг дӕтты мотиваци. Дӕ царды ӕмӕ дӕ куысты хсӕн баланс куыд арыс? Вӕййын байдо афтӕ актер куы ахъазын байдо сценӕйыл, уӕд ныххауын байдо тынг ӕнкъарӕнты, баззайын байдо образы мидӕг. Мӕнӕн мӕ хъуыды вӕййын байдо афтӕ урдыгӕй рахизын, фӕлӕ ӕз баззайын байдон гыццыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕгъӕм, уынгы дӕн, уынгы мӕ уынг мӕ театр тынг ӕндӕр-мӕндӕр тӕсты. Мӕ ахӕм хъуыды мын вӕййын байдауы ерын куыд саразун. Фӕстӕмӕ та бацӕуын театрмӕ ӕви баззайун уынгы мӕхи хъуыдытимӕ, мӕхинымӕр. Мӕ афтӕ куыд хуыздӕр у. Мӕнмӕ афтӕ фӕкӕсын байдон, мӕ иунӕгӕй куы рлӕууын байдон, уӕд мын хуыздӕр вӕййын байдон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, театрӕй дӕр ахизын байдон гыццыл. Мӕ мӕхинымӕр дӕр баззайын байдон. Мӕ мын уый баланс дӕтты афтӕ. Дӕ рольтӕм дӕхи куыд фӕцӕттӕ кӕныс? Зӕгъӕм, зӕгъӕм сау нымӕт. Саунымӕт мӕхи сӕттӕ кодтон куыд? Бафарстон уал ӕй, йӕ ном, йӕ ном цы нысан кӕны, Саунымӕт. Иннӕ Хуыгаты Геор сӕ тыххӕй ныффыста. Сӕ хъӕуы саразын халонӕн. Халон куыд цӕуы? Халон цы хъӕлӕсӕй дзуры? Мӕ уыдон иууылдӕр мӕхимидӕг кӕнгарын байдауын. Уӕд мын вӕййын байдауы образ. Йӕ пластикӕ. Йӕ ссыд, йӕ хъӕлӕс. Мӕ тынг лыстӕг куыст вӕййын байдауи, хъуымӕ лыстӕггай аразай, цӕмӕй дын рауайа. Ерын мын рауадис, нӕ рауадис, уый мӕнмӕ гӕсгӕ сценӕйон кӕсджытӕн бафӕрсын хъӕуы. Мӕ афтӕ аразын байдауын мӕ образтӕн. Спектаклы фӕды фӕстӕ нын цы ӕнкъарӕнтӕ вӕййын байдайы? Зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕнкъарӕнтӕ. Тынг. Уӕлдайдӕр премьерӕ куы вӕййын байдӕ, уый тынг ӕхсызгон вӕййын байдӕ. Нӕуӕг спектакль ахъазыдтӕ, нӕуӕг образ ахъазыдтӕ, ӕндӕр хуызӕнӕй бангардтай. Ӕмӕ куы ӕрлӕууын байдӕм ӕмӕ мӕ сӕр куы ркъул кӕнын байдӕм адӕмы раз, уӕд уый вӕййын байдӕ тынг ӕхсызгон. Уӕлдайдӕр дын куы райдайын байдӕ ӕмзӕгъд кӕнын. Мӕ ӕви. Сценӕ куыд ивы актеры? Тынг ӕй фӕивын байдӕ, йӕ миддун ин фӕивы. Дӕу фӕивта? Фӕивта. Ӕнӕ театрмӕ дӕ цард уыныс? Нӕ йӕ уынын, ӕнӕ театрӕй нӕ уынын. Уымӕн ӕмӕ сценӕ ахӕм у, мӕ джихуат куы ахъазай, уӕддӕр дӕ думджын ис ӕмӕ мӕ ноджы ӕрбассӕуай мӕ джихуат дӕр ахъазай. Бирӕ хатт нын вӕййын байдӕ хафт ӕмӕ нын вӕййын байдӕ сӕрибар рӕстӕг. Ус сӕрибар рӕстӕг гӕнӕнимӕ уа дыууӕ боны, ӕртӕ боны, фӕлӕ мӕ уӕддӕр фӕндын байдӕ бацӕуын, бацӕуын сценӕмӕ, стӕртӕ та саразын нӕуӕгӕй, нӕхиуыл ӕндӕрхуызӕн бакусӕм. Афтӕ вӕййын байдӕ. Ӕндӕр професси равзарыны хъуыды дӕр ма дӕм искуы уыдис? Мӕхи тынг ахъаззаг сӕттӕ кодтон медицинӕмӕ. Сӕтты йӕм кодтон, репетитортӕм дӕр сыдтӕн, фӕлӕ 2010 азы базыдтон, бирӕ кӕй хъӕуы ахуыр кӕнын медицинӕйы. Мӕ ма мын мӕ фӕндагыл дӕр уыдис актерон дӕсныйад, уый фехъуыстон. Мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ ссыдис, зӕгъӕм, мӕнӕ киномӕ кӕсыны кӕнут мультфильммӕ, уӕд сын сӕ хъӕлӕстӕ зӕгъун. Мӕнӕ кино ссӕуы, мӕ низ йӕ хъӕлӕс дзурын йӕ фӕстӕ. Мӕхӕй мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссыдис. Афтӕ хъуыды нӕ кодтон, мӕнӕ басӕуджын ӕмӕ кӕддӕр актеры суыджынӕн, ууыл никуы хъуыды кодтон. Фӕлӕ мӕ фӕндаг афтӕ ссыдис, мӕ актерон дӕсныйад равзӕрстон. Зӕгъ-ма, цалдӕр миниуӕджы кӕцытӕн ӕркӕныс иууыл тынгдӕр? Адӕймагдзинад. Сӕ фӕнды актер мӕнмӕ гӕсгӕ ма уа, чифӕнды дӕр. Уӕлдайдӕр ӕвзонг кӕсы басыдис мӕ мӕнӕ хирынтӕккӕ фыццаг ӕхсӕвтӕ аразы, фыццагдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ у адӕймагдзинад. Адӕймагдзинад куы уа адӕймагмӕ, уӕд мӕнмӕ уый тынг хорз миниуӕг кӕсы. Дӕ ныййарджытӕй дӕхимӕ цы миниуджытӕ хатыс? Мӕ фыдмӕ мӕ мад ныхас куы зӕгъынч, уӕд ӕй сыххӕст кӕнын байдайынч. Мӕ мӕхи дӕр, мӕ мӕхи мидӕг дӕр усы миниуӕг хатын, мӕ мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы. Ирон чызг цы миниуджытӕй ӕххӕстхъом уа, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ? Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ирон чызгмӕ фыццагдӕр хъума уӕздандзинад. Уӕздан хъума у. Мӕ афтид мӕ хъуыды нӕ мӕ канд ирон сылгоймаг нӕ, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ ӕндӕр сылгоймӕгтӕ дӕр кӕд уын ӕндӕр нацимӕ хауынц. Хъума уӕздан у фыццагдӕр. Уӕздандзинад. Чысылӕй дӕ дӕ ныййарджытӕ кӕнӕг дӕ хӕлӕрттӕ куыд хуыдтой? Дадзимӕ хуыдтой мӕ мӕ херын дӕр хонын чофта. Ме мгӕрттӕ дӕр мӕнӕ кӕимӕ вӕййӕм уыдон, уыдон ме мбӕлттӕ дӕр афтӕ. Царды дӕ сӕйрагдӕр хӕцыл цы нымайыс? Мӕ ныййарджытӕ мӕ сӕрбӕрзонд цӕмӕй уой, мӕнмӕ гӕсгӕ уый мӕ сӕйрагдӕр хӕс у. Дӕхицӕн та чи сты дӕ уарзондӕр артисттӕ? Нӕхиуӕттӕй ӕппӕты тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ сӕ Бибылты Суслан, мӕ Харебаты Жан-Жак. Фӕсарӕйнӕгтӕ та мӕ зӕрдӕмӕ сӕ Джек Николсон, мӕ Роберт Де Ниро. Мӕ зӕрдӕмӕ сӕ Сӕрибар рӕстӕг дын куы вӕййы, уӕд цы музыкӕтӕм фӕхъусын байдас? Ӕз тынгдӕр уарзын блюз. Тынг. Блюз уарзын. Мӕ блюзмӕ фылдӕр фӕхъусын байдон. Абоны бон цы у дӕ стырдӕр бӕллиц? Фӕнды мӕ, цӕмӕй дарддӕр дӕр кинойы дӕр ахъазон, уый дӕр мӕ тынг фӕнды. Мӕ ме стырдӕр бӕллицӕн тӕккӕ у, цӕмӕй кинойы ахъазон. Ӕппӕты тынгдӕр мӕ фӕнды ахъазын роль Ромео ӕмӕ Джульеттӕйы цъибалты. Мӕ Аладдины мӕ фӕнды тынг ахъазын. Тынг мӕ фӕнды, мӕ мын куы сыххӕст уаид, уӕд мӕм тынг тынг ӕхсызгон уыдзӕнис уӕд. Ӕвзонг актерӕн цы бауынаффӕ кӕнис? Ӕвзонг актерӕн бауынаффӕ кӕнин. Фыццаг къахсӕфтӕ куы аразын байдаа сценӕйыл, уӕд тынг тыхсын байдаа, мӕхи сӕ зонын. Мӕ вӕййын байдаа афтӕ, мӕ ахуыргӕнӕг дын радта цыдӕр ӕрмӕг, мӕ хъуамӕ сахуыр кӕнай. Зӕгъын, афтӕ дӕр дын зӕгъын байдаа, мӕнӕ херын тӕккӕ сараз. Мӕ гӕнӕнимӕ дын херын ма рауайа. Фӕлӕ цӕмӕй ысуай сагаг дзур, уый тыххӕй мӕнмӕ гӕсгӕ къӕм байдаа дыууӕ хатты фылдӕр бакусын дӕ уӕлӕ, Сӕмӕ дын ӕнцондӕр уа. Мӕ иннӕ хатт ма дын цы зӕгъын байдӕн, уый дын дӕ миддунейӕн дӕр, мӕ дӕхицӕн дӕр тынг ӕхсызгон уыдзӕнис. Куыд хуыздӕрӕй куы саразой, куы мал бакусай ноджы хуыздӕр, уӕд вӕййын байдӕ хуыздӕр. Мӕ дзӕбӕх. Афтӕ мӕмӕ гӕсгӕ ӕвзонг актерӕн вӕййын байдӕ тыхсинад, мӕ уыцы тыхсинад фесӕфӕн байдӕ, фылдӕрыл куы бакусын байдӕ, уӕд. Дӕхӕдӕг фыццаг хатт сценӕмӕ куы рахызтӕй хъуыды кӕныс? Хъуыдыйӕ кӕнын. Ӕппӕты фыццаг сценӕмӕ рахызтӕн ӕмӕ хъазыдтӕн массӕйы Дон Жуаны монахы. Ӕхсӕзӕй уыдыстӕм нӕ курсӕгтимӕ. Ӕмӕ бынтон хуымӕтӕгӕй массӕ нӕ уыдыстӕм, фӕлӕ спектакль нӕхъӕнӕй куыд цӕуы, афтӕ йӕ рӕсугъд кодтам. Рӕсугъд. Уымӕн ӕмӕ Малермӕ гӕсгӕ Дон Жуан Хуыцауы нӕ уарзы, Ма уый дӕр Джелиты Хъазбеги спектаклы дис ахӕм хъуыдыджы бавӕрдта, Хуыцауӕй йӕ фӕстӕ цӕуы, мӕ кӕддӕр ӕрцахсдзӕнис. Ма исын ахӕм персонаж ма ноджы ис, Эльвира, мӕ дӕр зӕгъын байда кӕддӕр дам дӕ Хуыцау ӕркурдзӕнис. Мӕ хиуӕд уыдысты мӕ фыццаг ӕхсӕвтӕ уыцы рулӕн массӕ, мӕ хъазыдтӕн ма нахӕм мын тынг ӕхсызгон уыдис. Уӕлдайдӕр ноджыдӕр ма зӕгъджынӕн, куыддӕр рахизын байдон, ма стӕй спектакль фӕвӕййын байда паплуммӕ, хиуӕд тынг ӕхсызгон. Чысылӕй дын дӕ ныййарджытӕ иуыл тынгдӕр цы фӕдзӕхстой? Хъуамӕ рацӕуай хъомыл сывӕллон, хъомылгонд. Фӕсивӕдӕн дӕ фӕндиӕгтӕ? Ӕппӕты фыццагдӕр фылдӕр фӕрсуй, фылдӕр. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг куы фӕрсын байдайа чиныг, уӕд йӕ хъуыдытӕ вӕййын байдайынц бынтон ӕндӕрхуызон. Иу хъуыддаг вӕййын байдайа киномӕ бакӕсай, мӕ кино вӕййын байдайа афтӕ режиссерӕ систа, мӕ дын ӕй мӕнӕ уынын кӕны. Уый мӕнӕн у мӕ хъуыды режиссерӕн, систон ӕй мӕ мӕнӕ бакӕс. Ды мын ӕй дӕ хъуыды зӕгъ, мӕ дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис ӕви нӕ фӕцыдис. Фӕлӕ адӕймаг чиныг куы кӕсын байдайа, уӕд ӕндӕр хъуыдытӕ фӕзынын байдайынц, мӕнӕ йӕхи куыд бафӕндын байдайа, афтӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ та фылдӕр чингуытӕ фӕрсуй. Ӕви у мӕ фӕнд? Скъолайы куы росӕн байдӕут, уӕд уӕ рӕстӕг куыд ӕрвитын байдӕут, мӕ ӕхсӕвы иунг баззайын байдӕут уынгы, ӕй мӕ фӕнды базонын. Скъолайы куы росӕн байдон, уӕд мӕ уроктӕ саразын байдон, ӕмӕ стӕй мӕ тренировкӕтӕм оцӕн байдон. Ӕз скъолайы фӕстӕ оцӕн байдон кафджытӕм. Мӕ рӕстӕг уым ӕрвитын, мӕ стӕй хӕдзармӕ роцӕн. Фӕнды мӕ тъонстимӕ дӕр ысбӕттын мӕ цард, фӕлӕ фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ милицӕйы хохса. Уый тынг хорз у. Кӕд адӕймаг вӕййы ӕмбойдауы ахуыры фӕстӕ сӕдӕр сӕдӕр мидӕгмӕ ноджы хайад исын бойда, уӕд уый вӕййы ӕмбойда тынг дзӕбӕх. Уымӕн ӕмӕ сӕрибар рӕстӕг бирӕ хатты фӕзыны ӕмбойдауы. Мӕ уыцы сӕрибар рӕстӕгӕн та мах нӕ аргъ кӕнӕм бойдӕн. Афтӕ зӕгъын байдӕн, мӕнӕ ноджы дыууӕ сахат хъӕуы, мӕ тӕккӕ сӕджын ис тагъддӕр. Мӕ афтӕ гӕпп кӕнын байдӕн, мӕнӕ нӕдӕр фӕхатын байдӕн. Мӕ мӕмӕ гӕсгӕ адӕймагӕн хъуамӕ уа скъолайы фӕстӕмӕ ӕндӕр архайд, цӕмӕй уыцы рӕстӕг иумӕ баиу кӕна, мӕ йӕхицӕн куыд хуыздӕр афтӕ араза. Давид, зӕгъ-ма мын, куыд рауадис дӕ фембӕлд абон? Нӕ фембӕлд уыдис тынг дзӕбӕх. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты фарстатӕ, стӕм мын дӕттой. Мӕ мӕхицӕн рахастон ахӕм хъуыды, мӕ кӕстӕртӕ бӕлвырд фӕудджындӕр кӕнджынӕн. Цы фарстатӕ дӕм дӕттой, уыдон дӕм арӕх фӕдӕттын байдайынц? Арӕх мӕм сӕ нӕ фӕдӕттын байдайынц, афтӕ стӕмты йеддӕмӕ. Стӕм адӕм йеддӕмӕ фӕдӕттын байдайынц ахӕм фарстатӕ, фӕлӕ джыбытис ахӕмтӕ, кӕд уын мӕхӕдӕг дӕр мӕхӕдӕг дӕр ма сыл ахъуыды кодтон, дарддӕр куыд саразон, мӕ уый тыххӕй мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыдис. Куы ма дӕ фӕхонӕм, уӕд ма нӕм фӕуазӕг уыдзынӕ? Стыр ӕхсызгонӕй. Стыр бузныг дын, мӕ дын стыр Хуыцау раттӕд бирӕ хорздзинӕдтӕ, мӕн тыстытӕ. Сымахӕн дӕр стыр бузныг, бузныг уын дӕр. Эмиля, зӕгъ-ма мын ацы фембӕлды тыххӕй дӕ хъуыдытӕ. Тынг ӕхсызгон мын уыдис, ардӕм мӕ кӕй фӕхуыдтой, ӕмӕ стыр бузныг Давидӕн дӕр, нӕ фарстатыл нын кӕй сдзуапп кодта. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕргомӕй уын дзуапп кодта? Ой, йӕ къурцӕгты кой куы кодта, сценӕйыл куыд хъуызыдис. Мӕ уый тыххӕй фӕсти мӕ зӕрдӕ.